Hey, Nyagetiara mbia mona singing chokubwatana na into seri tukoria rero somoroberio bene. Umumurana around chandira matuka mange tokona gusuguma na njira arts tokomera nase mangana abira atatu. Rero na musugumire bakwikirege gathura suguma na totebanie kene. Anya rero go ntieri onye ngomutiria mutieri nayo ni kubwato bongaini gabana bagototebia. Igo karibu rero ntubwato mugeni special iri tere na Osoro the actor nde nyomba imeno murora kurukunga omochokoro gura kwande mother we got to bow down na kyokora nga twatigire neri bagarisa inega mangana na bari bunari na ndengete mugata go keep distance isko gari na boy go kusibia maboko buyega want me tina ni kuriri yo sendi iri kama tichiri chinyinge tina ga kuriri gochi ana ndigiri yondos ekara kwa bere serious yo kuriria karota te ko gamba kawaida ko kuriria tembe serious asa maito kondo kumochiko nyamora AKPW AK the love doctor ndema NDIZI TV everything ready orenga tambange mwara muigure ago chiza jiria bana bararire abas chiza jiria bana bararire ni bakonyora ale gari wandiga bararire ai koma te wika torende akeigo okay bararara lakini bintu tukamba ne bya bantabane bantabane ndirionsi bana bara bwate jisi ba chaba so na ai siro to nyake ga ndirioga tunyetuo merio okay umwe moja mwa iguchiza jero sire gari Kisii FM kira ko baretero mo roberio jwa kwero ke love doctor ono mangana love gochiro okoranga muzo dirumo tupa ko ene ndiramanyete akagete kana manyete na mai duna atakire ko gamba mangana ye a modern na yegi koro kwa na relationships na chigendrede igase ndo bwate shida ntenere ekero ai nyamora tango bori swa mbori nanje nanje kebye ananya mora gose sokoro bo no metino mochoko nyamora bo koro to bwata nchiwa yeji kajibere omanya na kama nako kokoro terendelio nzie ko bakebe shida ya nene ando kenyamora ando ko mochokoro ndogendelioka Kose love doctor. Kasa love doctor dio. Iga ubya kwa bekere kende. Bone ibintu bya kuna kunsuguma. No twanyorire nga gwikatote bani ekene. Yes. Moturi bweri sango. Abantu batebe bakubeka sage uzibambeka saro. Bas. Nje kubeka ndasagia. Ai kibeke kireta iga nkubeka sage. Nchimeto kubeka kwanza ni bako nje ngoko nyama. Wade bwere medi sana. Ogo tebega. Kasidigana akubori ndende na mo sigirasa chatekere. Omusubati mwanyuma manire mabere gentekam omago sanginga ayetotageti osidigana boringa mbube kokonye familia yo musubati oyo yumete bwanje tobegete nyomba mwago ore mama bwa bana bao gusoko chaka mama bwa bana bao mbube komokonya kokora igenderero linde gusoko konya shidendere so liso ligia sana very simple amasola ibintu bimara kabere one kwa murwire Dowry uko gose Dowry ya tende Jones ya wakande chom roga jam on toka netenya wakande sawa on toka netinta hivi wana asema sorry ya bere nkwanda sinsemoki oro musubati unyo metenjira ndonge biyo wakande bakachombe bas simple once wakane chombe gochisobo musubati yogo you don't have to do anything with them yes really Osoro the actor let me ask you wachire bosonga kwa kule simukuru wo muindi usoma Chinese kwa kule tukone kene kule sim usitari sim yoko one generator no one camera waga ne 90000 no ne sim card no watu wasiona use kwa gora kwa mwaka Jones Jones pi mbako mosetu somo suto waguruko waga ne kile mpaka change okoire ingi mojo kwa nani ayo mocho kortigana akate okay abu bakebe kirenjira gite bano kontanteni to bauti nero na ndi mata baswati go sabantu bari bare no mo buna yes kani goje dinomo bari bago chiko gechugo sana bari bago chikora bobe sana ekero kuira new muswati paka sesimi yo moindi no I was just saying that it was a by the way na buna ki aye umeto igo eba baiga mugore kuruseni okay what do you pay that bono mbia kwa boli swali kwanza na nyorenga na bobo ngaini bwa mboli yare na bomo muntu akogosomi kwa igo tigango teiga what do you pay egento kertali okogoro muntu okay what do you pay them okay nchwa kana not pay iwakana ki akana chingo amatese gezongo ya karuchombe tali uko akana kimire tukuli talive No, akana chombe turaka na ngombe mukungu ari misei yetarindo zo kutumeka yanga de kwa kana kolibona gusoko chombe no kometeri okuru no wakana ibekaini
Aya ngoro chibasiane. Ngokano chibasiane. Ndeni chiane. Aga mo chokoro sai no biya ngai. Aya kwate kai. Ayum behind the cameras. Turagendera. Ntakke boli. Abantu base no kagene. Aya. Iyo ndokerigo kuwakana in this context tari kuwakana ngokogora. So muntu okogora. Tokogora muntu no. Lakini Osoro director ni ngangolo sorry. Nimetuna omoka mongino yoko komakao your wife. Nimetama chenye yako toko matende kaseno tunakana ngombeje. So what is that? What does it mean? Kinege koro, tiangwa na zile irameli nkuire kerasi kikyobo koro ma tembi. Okay. Kuna Africa. Sawa. Mo chako TV binti TV wara. Atonjiro mu Africa umo Gusii typical. Mamini ma serious. Kocha kandi ko shukurende. Ngade rangi mu ya kwengene. Wa dia esta ilio behave. Anyway, egento kiryo koro kyombe kilichikoro kunga korosio boiri. Buye sana. Kwatebanga ki asengenjo taro tumemo muromi no somo sikomina chikwira libagariri. Karuwe gento kere moyo na kikeko garanga squeeze no ano koruchi beza oko. Nkuru kuja no ruchi beza. Kuira kambori. Kusaka antu gete kere moyo. Obo moyo gete. Kwatebanga ki tari ngatuakana. Na okono korosio boiri. Sawa. Let us look at this side. Life against life. Tuyatugolia sensema yiga. Let us look on this side. Ekirigente eke moyo kwa ira guchio. Is it true? The same thing. Na aje boigo na arusi ndo kere moyo kuruwa simule. Iko it was an exchange. Njogoro ngai ngosengo tene ngakoro asi. Ara tongesi migete. No, I'm just thinking as a man and as a young man and as an old man. But I'm very old. At the same time I'm very young. Hapana. Ay jibono old tario gokina. Omulombu etrakini. Old name yaga. Old name yaga. Old no kubwata amafundisho ratebira no mwana ogomambi. Oh, IQ. IQ no. I said. Mwajo kira kira na kanga na mona ta kumusamba. Mumro dai koi agango ange sinye zarege. No, enjengo tebaiga mbie to kwane kene na ndekene abantu manye kene nkire kikito kwanela. Let us be honest, ometiango tebi. Tuabe to chande mna basa to chande kirobe. I'm sure the comments you watch agaiga abasa to chande kire. Malieli kwaruse musigo Seino, tata nanse ntina nanyo mekuru. Na usuru musigo, endagira na rusirio. Na no temna ngiche nkonya abana ba mino, abana ba ande wakare jambo. Acha bedika kadete. Awasike tuchandikete, mbatari kora tokora guchinda. Okay, kingora korigia senko mo bwatera koru. Anye ko bwate ko tenino sumu muro yatenine asana kongu gotenena. Na ncha sentinene niga. Kana goto tebinsabu na rito kunyara ko ngainia. Ninche ndoche bintu bobiko sunoyo. Mocho korti kango tebi. Yes. Ngo ikure ngobo iri pwe chombe. Oma dege ntekene na ses mangana yonsi. Taringa noko ngana no musubati omwancha na mwa korega. Chifu amiri chikoba brought on board. Asinge chobono chombe nchira abagakarangira ni discuss yendeke. Igonga ririmo kono go discuss abantu bamanyanire ba exchange contacts nyendiri abantu ba exchange ringa kiyo. Nga mwa babasani. Family ibere in fact yebinyoro bibere bitari bitanyumerana kinyoro kiri kitari kunyumerana kivyao na yes. Kunyumerana two clans bakira mo bamanyanire ino babere mwabwatanire ibinyoro bibere ngaya ni asingenje mwato sare kizana ndu abarendero mwana andi ndu isaranza ka bwatike singenje mwana ino pengine arendere byatabu miyeti tabwati masambe ekeno koreta chi family ibere amo obosani bwachakira obwiri bwachakira aso monto bw'ikinyoro kinara hete kinyoro keri mbura kegotu asoigame erebuya bakora abantu baminto erebuya bona abana abantu bamino in a sense that karaba bwate mechando ni ndumu bwate muchando hapo ni sawa karoto bwate muchando nabo that is good I agree with you lakini te necessary tobekana ki ni rasma inchenyomete kuruseino ngokonye no zote must we should kuni ko ihari tokonyane ko ihari lakini tena ki unao ametamna bono wikwanje kule ndo mwana oyo wikocha kule nde family no I have my children and nyasaka onsine nabachokoro yes mbarende na seita na seita cyagera na ere gali abe abamurambaro ochokonyo muchuyu kwani igo na nyomete mwana nyomete baka kanyama mu minota 3 minota kuri monta kwese lilikuwa sasa sama nganaya bari babere family yawe yes it's a family and essence kuwa na iro bono obwo itwaro siri chiombe chiga na chiabere obotambukiro butiga gote mwakiramo nuna banta bamo bono akaro gwetenga wono omate musubati yobwate no nyogwanchire turi kumotigi yobwancha ni bwangina na isena abana bamwabo akaro bono obwate uweso totebenga
abana babo bagosomea academy gete nerata kuigubuja nga mugwate obweso musibati mwabo kumubwati kakosomea school wenke no mate obukoro yari ngaki keri in fact in some African communities ekara kwa nyorru musibati kwa munyomere kwanzo chiko nyomo mustangi abana babande bari gochinse nako basaba bakocha baba mnane responsibility yabo we go depending asenye nchijaki musibati yo ntu amasomi pengine musibati yo na kina buya karagira agabuya onyota muira kangana bona era soma ani gusako ni gasi akanira baba mwabora kiri kwa Osoro tena na kitoko kwa dipagari yaye na biria rocha gotokonya mbiyo tena gobore aga watabuna oragire buya okini buya igonje tindagiri buya tinkiniri buya is that what you are saying musa no musa cha tata kwani sana no musibati yale bona uza kiki ngo katenga ki kana kubori bana mojo koro buya onte bya things and but the things are supposed to change boniga abasubati bakandira basacha chinyombe why let me tell you why let me tell you because boniga basacha they are in high demand which is very true bintu bitakiri bichange kuga things are not good abazangeri bitanyorese shida yarengi eli statistics cha soka chire kuruke diga chitanta iri gutuma tuzene kene chieneni rio mocho koro no that's by the way ngabona sengenje tukone ngasaja kono eneni renga ki ngabona mugo twakane no that is by the way ni Africa okay what tuneki Africa guys tuneki Africa tukone Gusii tukone Africa tukone Gusii wa chire buja kae bona tukana Gusii tole tukone Gusii bo tukwane Gusii again kapi tukwane Nyagetinge tutegerete boniga tumukwanere understand maybe onyochete wrong osonye ne kamigire ata nakika igasana migire we ka change bintu igereyo